Nyob zoo kuv cov thab ham, koj pom tam sim no kuv tab tom ci ib tug smoked duck. Thaj ci no mas koj tsum tau muab ua li nkaus nws koj npeej li oven, tiam sis koj muab tso rau hauv lub thawv uas ci thaum koj barbecue es nws muaj smoke. Koj nws muaj smoke dub nciab, koj saib tus puab no no qab tas qab, muaj roj tawm txim txem. Cov roj cov kua no yog roj nkaus xwb. Tab sis duck fat is good and healthy for you. Noj o mas koj ci li no mas thiaj qab na, cov pab ham na. Thaum koj tso txhua yam muab tus marinate tus o no li 2 xuab moos, ces koj mam li muab nws tso smoke. Tiam sis yog koj smoke thaj no nws thiaj li muaj juice. Koj tsis ua li no ces nws cov roj yuav poob tas mus tso rau hauv lub qhov cub ces nws cov roj koj yuav tsis noj lawm tsis qab. Tiam sis thaum koj ua tau los cov nqaij no thiaj nws ua li no na, koj saib na. Tsis qab tag mus no, peb ua medium rare, koj ntsia cov nqaij nws yog medium xwb na, ok. Tiam sis sab saud crispy no na. Thaum koj tso kiag cov nqaij no tso ua ke no ces koj muab kiag cov sauce no ywg kiag over, txhob zem serve kiag as it is. Cov sauce over cov nqaij no xwb ces koj tso kiag koj tso ywg kiag over thaj me ntsis thiab ces tiav xwb tiag thab. Tam sim no koj nyiam kuv tus o ces nias subscribe rov qab no, koj thiaj li yuav paub hais tias lwm zaus kuv yuav noj dab tsi tau ntxiv mus na. Subscribe to my channel.